Apakah Sobat sedang mencari solusi split AC yang tepat untuk di industri pulp and paper? Kami punya jawabannya. Kami menyediakan split AC yang dirancang khusus untuk lingkungan industri berat seperti pulp and paper. Unit kami memastikan suhu tetap terjaga dan udara bersih, bahkan di kondisi operasional yang menuntut stabilitas tinggi dengan efisiensi energi yang optimal, perawatan yang mudah, dan daya tahan tinggi. Split AC kami siap mendukung proses industri Sobat. Performa terbaik dengan kualitas yang bisa Sobat andalkan. Segera hubungi kami untuk mendapatkan solusi APH terbaik. Kunjungi website kami di www.indotama.com atau hubungi kami langsung di WhatsApp. Kami siap membantu Sobat.